Bapak, ibu-ibu, hidup bukan siapa yang terbaik, tetapi siapa yang mau berbuat baik. Yang Allah nilai bukan hasil. Sudah na musala semegah mungkin di kampuang, di nagari awak ko. Tunggu lu, jan bangga. Namun perlu awak pikirkan, yang akan Allah pertimbangkan nanti di akhirat. Di Palak Kayu pernah ado musala tagak, apa yang sudah kamu perbuat untuk rumah Allah itu? Apa yang sudah Anda korbankan? Apa yang sudah Anda perbuat? Jan bangga lah awak, Bapak Ibu, dari sinan tibo urang pai manyumbang, dari sinan datang urang pai manyudahan, ancik awak bangga tu. Bisuak di akhirat, awak mancigin, salai di kampuang awak tagak musala, tapi awak ndak dapek panen. Bahkan ado istilah dek awak, dak, di laman awak urang mambantai, ndak ado dapek pacak darah dek awak, dak. Dek awak namo itu. Di laman awak urang mambantai, ndak ado dapek pacak darah dek Allah. Rugi awak. Oleh sebab itu, kalau Allah berkehendak ampunan, indak. Allah Maha Kaya, Allah Maha Kuasa, Allah Maha segala-galanya. Kalau Allah ingin, innama amruhu iza arada syai'a ayyakula lahu kun fayakun. Jadi. Tapi kanapo sangajo Allah terlantarkan rumahnyo? Tapi kanapo Allah sangajokan berproses rumahnyo, tempat ibadah agama tadi? Allah ingin melihat mana hamba-Nyo yang ingin mencari keridaan-Nyo, mana hamba-Nyo yang ingin membantu agama-Nyo. In tansurullah yansurkum. Jika kamu tolong agama Allah, kamu pasti Allah tolong. Allah ingin melihat itu sebenarnya. Kalau Allah ingin, kun fayakun. Jangankan ini, langit dan bumi, aras dan kursi lebih besar, Allah mampu, apalagi ini. Akan tetapi, Allah sayang ka awak. Allah berikan awak kesempatan. Ko proyek nan diberikan oleh Allah untuk awak. Bapandai-pandailah awak, cerdaslah awak mencari gaji pahalo dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acok awak batanyo, "Pak Pangurus, a nan tingga lai? Tampek bauduak, takah kini, takah tu ambo sato sakian." Ibo ati awak andaknyo di saat awak batanyo kapado pangurus, "A nan dibutuhkan dek musala kini lah, ado lah salasai je." Rugi awak. Akan datang masonyo nanti, kato Rasulullah, di mano tidak ada peluang lagi untuk bersedekah. Seluruh manusia sudah kaya. Kamari manotong ameh dianta kamari. Ambo ameh kami di lakang sagudang, ndak usak lah dek Aceh. Ka manga awak? Sebelum masa itu datang, sebelum saat itu tiba, pergunakanlah kesempatan untuk meraih pahala Allah.